รอทุกอย่างเล่นลอง Professor, I'm glad to ศาส see ตราจาร you. ย์คะ And ดีใจ I ที่ you. Thank Merlin you're in one ไอ piece. ดูแปลว่า I heard about the attack. Trolls in ได้ยินเรื่อง Hogsmeade? โทรที่ฮอกมีด Sir, แล้วนะ the trolls were ท่านคะ wearing โทร armor. It มัน had ใส่ that dark glow, like the dragon collar. Goblin silver. ใส่เกราะเหมือน Ranrock กับ used ไอ้ it to control the นั่นแหละค่ะ dragon. กอบเบนซิลเวอ But ร์ how? ล็อกหน้า And ล็อกหน้า why เป็นคน send ควบคุม trolls มังก to... รแต่ว่า They were ยังไง there อะ because of me. I พวกมัน overheard มา Ranrock ที่นั่นเพราะ talking ว่าหนู with ค่ะ Victor Rookwood. และล็อกอยู่ Ranrock กับ was in ล็อก Hogsmeade ล็อก with Rookwood. โอ๊ย The trolls were Ranrock's distraction so that Rookwood could get to me, and he would have had โทร Serona and กั the บแรน patrons at รู the Three วูดเนี่ยมัน Broomsticks มา not เพื่อ intervened. ตามหาหนู This is grave news indeed. If Ranrock's goblins ไม่ชื่อ and มัน dark เรียก wizards ยา are กจัง after วะ you, they want what we found in that vault. แลนล็อกกับล็อกรูกทำไมต้องชื่อลุกวูดวะล็อกวูดก็ล็อกวูดลุกวูดมันเรียกยากอะไอ้ลุกวูดโอเคแลนล็อกกับลุกวูดต้องการล็อกเก็ต They're after the locket. น่าดูอะไรมันห้อยเอวมันคืออะไรวะเป็นแบบว่าไม่รู้ไม่มีประโยชน์เลยไปมากเลย But before we get started, I'd like you to complete a few tasks. You may be surprised by some of them. Astonishing how much students don't think their professors know. When you're finished, come and see me. Then we shall begin working on Incendio. แล้วเขาถึงจะสอนได้ค่ะ I know, Sebastian. ทำไมเราต้อง I know. ไม่ต้องซ้อมมาเลย Is the next round of crossed wands all set? พร้อม I'm เลย ready. ไม่ต้องซ้อม Let's do it. Brilliant. Are you dealing with a partner? มีพาร์ทเนอร์ใครจะเล่นจะไปพาร์ทเนอร์กับนัด Yes, ใสนี่ Natty. Then let's get to it. นัดใสเล่นกับนัดใส Ready to get thrashed? นี่ไอเด็กบ้านนกบ้านงูเฮ้ยมึง Apologies 3 in คนอะ advance. เฮ้ยมึงโกงหรือเปล่ามึง3 รุม 2นะไอเด็กบ้าแล้วเมื่อไหร่จะได้เรียนคาถาปลดล็อกบ้านคนเรามันต้องขโมยของหรือเปล่าไม่ได้มาเรียน10 วันนั่งเฝ้าโปรเฟสเซอร์9 วัน Hello, มาแล้วเหรอ sir. You'll be มาแล้ว pleased to ค่ะ know that I worked on my defensive magic with เรียน Professor มาแล้ว Hecat. ค่ะ So I hear. She tells me you've taken rather well to your new wand. You must continue to work with her and your other professors to improve your skills. That said, I don't wish to postpone our visit to the library any longer. So, shall we proceed? Fig, I have work for you. Come. Headmaster, I'm with a student and my schedule Your is... schedule will wait indefinitely, as will your student. I would think that after all the trouble you caused me with Professor Osric, you'd be Beck eager to make Niven amends. My office, 5 minutes. มันกดขี่ข่มเหงผอแบบนี้กดขี่ข่มเหง That อาจาร man ย์ is exasperating. Unfortunately, our trip to the restricted section will have to wait a bit longer. But Professor, We have no choice. เราไม่มีทางเลือก It would be unwise to provoke our illustrious headmaster further. I shall find you when I've completed whatever toils I must endure. Sebastian, there you are. Sebastian I was hoping to see you. I was in the Three Broomsticks after the troll attack and saw what happened ไอ้ with ที่ทุกคน Rookwood and ไม่ได้ยิน Harlow. ข่าวเรื่อง Not many students have Victor Rookwood's attention. What was that all about? ว่าเราต้องอุบ I've อิบไว้ never ก่อน even met him. Perhapsไม่ he เคยเจอเขา mistook มา me ก่อน for เลย another student. If you say so. ต้องคิ I ดว่า won't ฉันเป็น press คน you อื่น now, but you will have แต่ to ถ้าเกิ tell ด me บอก what's ว่าอ going ย่าง on นั้ at นนะ some point. ก็จะ You ไม่ might need me. So, พูดมาก why were you looking for me? แล้ว I จะ need หา to คุณ find ทำไม something for Professor หา Fig. บางอย่าง But it's in the ให้ restricted โปรเฟสเซอร์ section ฟิ of ก the แต่ว่า library. ต้องไป He can't get it himself? He was called Beverly, away by เขาไป Black เอ at งไม่ the ได้เหรอ last moment. เขาโดนไอ้ I แบ็ค suppose ไอ้ I could wait to ไอ้ get หมา some word ดำนั่น from มัน him, เรียก but- น่ะ You want to show some initiative. Precisely. You mentioned being clever enough not to get caught in the ก็ restricted เคยบอกว่า section. ฉลาดพอที่จะไม่โดนจับนี่ใช่ฉั Meet น me ฉลาด outside the มาก library tonight. เจอ And กันนอก tell โร no ง one. หนังสือคืนนี้แล้วกันโรงหนังสือว่าค่ะแล้วถ้าเกิด What เรา will โดนจับ happen if we're ได้ caught อะ in the restricted section? Detention, no doubt. But a word of caution or two will help. For one, avoid Peeves, the poltergeist. Aside from wanton destruction of property, he loves nothing more than telling on the likes of us. See there? เห็นนั่นไหม That's the door we need to reach. นั่นแหละประตูที่เราต้องไป
And those annoying prefects would love nothing more than to rat on us to Scribner. So don't let them see us. Understood? I can be sneaky. Let's go. Hold on now. There's a spell you should know. The disillusionment charm. Good for getting places you're not supposed to be. Cast it and you'll appear as little more than a trick of the light, just as long as you keep your distance and stay quiet. You mean I'll actually be able to turn invisible? Something like that. It's not as foolproof as a cloak, but those are expensive. And spells are free. Give it a try. Damn. You told me the librarian would be gone by now. I said usually, but it'll still be alright. Do you see her desk behind me? The key is in the drawer of that desk. Now, here's what we're going to do. I'll create a distraction to draw her away. You focus on getting the key. I'll meet you outside of the restricted section. Okay. Good idea. You distract, I get the key. Understood. I said I'd get you in, and I always keep my word. Trust me. Is someone there? Is that you, Peeves? The key. Here it is. ได้แล้วนี่แอบขโมยของด้วยนึง That wasn't so difficult after all. Now, to find that book. There. Oh, Who have we here? Sebastian Seller and his new little friend. Out exploring where they shouldn't be. Naughty, naughty, you'll get caughty. คอแล้วสิดิเป็นไอ้ปี๊บ I'm going to tell. I'm going to tell. โอเค I'm going to tell. พี่ฟ้องซะด้วยไอ้ผี Oh, blasted ไอ้ Peeves! ผี I've got เหี้ย to นี่ stop him, or at least ฉัน get ต้องไป to หยุ the ดมัน librarian with a good ก่อนที่มัน excuse จะไป for ฟ้อง all of this. บรรลักษ์ Wait, I don't want you getting into ไม่ trouble อยาก for ให้นายมี me. ปัญหา I have เพ a ราะว่า way ฉัน with the นะ faculty when it comes ฉั to น disciplinary ทำแบบ matters. นั่นแหละเฮ้ยไอ้ Besides, หัวนี่เพิ่งเป็นคนดีก I ว่าที่คิด like นะเนี่ย having friends who are in my debt. Now go. Good luck in your search. โชคดีนะโอเค Now, where's I that know. damned poltergeist got ทีนี้ to? ไอ้ผีเวรนั่นแม่งอยู่ไหนวะเนี่ย I know just the spell to repair this arm. นี่คือหนังสือที่ว่านี่เหรอนัดเดียวอุ้ยกูลามละเฮ้ยนี่มันอ่างเพนซิลเวเนียอ่างอะไรนะอ่างมันชื่ออะไรโพไซดอนอุ้ยเอาแล้วเว้ยขอโทษค่ะพ่อมดผู้ยิ่งใหญ่ไม่มีน้ำกินผู้วิเศษก็เลยมาชี้เรียกฝนทำพิธีเรียกฝนอยู่ๆก็พืชพันธุ์เจริญงอกงามเด็กนี่ไอป่วยไม่สบายปอดชื้นเป็นปอดบวมแล้วอีตาพ่อมดคนนี้เขาเป็นในนี่นั่นแหละใส่ชุดเขียวไม่รู้อ่ะดูเป็นซิลิทิลินอยู่นะชุดอะแต่ซิลิทิลินก็ไม่ได้เป็นคนไม่ดีทุกคนไงแล้วเด็กคนนี้แถวนั้นเลิกลักเด็กคนนี้มันรู้อุ้ยอย่าบอกนะ You wanted to see me? อยากเจอหนูเหรอ Headmistress คะ Fitzgerald, Professor Rackham. Miss Isadora Morganach, คุณ welcome. อิซิเดโรล่า Professor Rookwood, Professor Bakar. We understand that you are adjusting well to life at Hogwarts. ฮะลูกวูด I am. คนไหน I am glad.
Especially in light of your unusual situation, starting as a 5th year. As it happens, I was also admitted to Hogwarts as a 5th year. I've never heard of another like us. Miss Morganach, when we spoke yesterday after class, you asked about the beautiful swirls you saw years ago when you visited your hamlet. I recognized you all immediately. I thank you enough for what you did. We were glad to help. And yes, I did see swirls of magic everywhere that day. My father insists it was my imagination running wild, but it was certainly real to me. It was not your imagination. Professor Rackham can see, but we've never known of another who could. I don't understand. What are they? The whispers or traces that appear when a particular form of ancient magic is wielded. Ancient magic? Few are capable of wielding it. Hogwarts itself is a stronghold of ancient magic. So if I can see traces of ancient magic, does that mean I can wield it too? With the proper training. But let us not get ahead of ourselves, Miss Morganach. Before I can train you to wield such magic, you must first master all that Hogwarts has to offer. ก็จะสอนเวทมนต์โบราณกับ A เด็ก magic คน this นี้ powerful can do great harm เป็ in น the wrong พลัง hands. ที่ทรงพลัง It must be wielded by a select few. ถ้าเกิดมันอยู่ในมือคนผิดมันก็จะไม่ดี As นะ such, we ask that you not speak to anyone about what we have discussed here today. เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่อย่าไปบอกคนอื่นนะเรื่องที่เราคุยกันที่นี่วันนี้หน้าตาดูร้ายกาจนะเด็กคนนี้เป็นคนร้ายไง Sneaking in the แอบ restricted เข้า section มา again! อีกแล้วเหรอ I had thought we were through with this mischief. Clearly detentions are insufficient. I'm afraid I must take this to the headmaster. ฉันคงจะต้องไปฟ้อง But that แต่ว่า being said, ก็อย่างที่บอก Peeves informs me that you didn't บ come อกว่า alone คุณไม่ได้มา tonight. คนเดียวหรอกคืนนี้อุ๊ยชิบหาย If someone has ไอ้ coerced พี you, วี I นี่ would แม่ง have you tell เดี๋ยวมึ me. งได้ตายซ้ำตายซ้อนเดี๋ยวก่อนไอ้ผี You're a bright boy. เธอเป็นเด็ก Don't ฉลา waste ด this. มีพรสวรรค์เพราะฉะนั้นอย่าไอ้ There was nobody else. ไม่มีใคร I came alone. มาคนเดียวเฮ้ย Oh, Sebastian. What will your uncle say? ลุงเธอบอกว่าไงนะไอ้พีวีไอ้ผีขี้ฟ้อง ผีอย่างมึงอ่ะตายไปก็ไม่มีคนรบบูชาหรอกไอ้ผีบ้าหายตัวนะเอาหนังสือไปเลยโปรเฟสเซอร์อุ๊ย You cannot be serious. Goblins ก็ working ปลิ with นทำงานให้ลูก Rookwood วูดเหรอ makes no sense. ไม่มีเหตุผลเลย It is rather unorthodox, to say the least. Unorthodox. It's inconceivable. อ๋อโปรเฟสเซอร์ชาร์ปอันนี้ไม่ใช่แบ็คอะ Fig, you have a visitor. โอ้ I'll see กู what I ยื can นอยู่ find ตรง out. นี้ตั้งเพิ่งเห็นว่ากูอยู่ Sir, I was able to search the restricted section while you were with ถูก Professor ไปหา Black. แล้วค่ะ It was a book we were มี after. หนังสืออยู่ค่ะ I wonder why it was here, below Hogwarts. I think I ฉันส know, งสัยว่าทำไม sir. มันถึงอยู่ I sawใต้ two ห้อง more ครัว memories นี่ where I found the book. หนูคิดว่าหนูรู้นะคะ Another หนูเห็น pensive. ความทรงจำ Godric's heart. The man we Godric's saw heart เหรอ before, Percival คน Rackham, ที่เราเคย was เห็น the professor เคยชื่อ here. ว่า The first memory showed him and 3 other professors using ancient magic to restore a hamlet from a drought. Miriam was right. Miriam พูด And ถู the กจริ second งด้วย memory? แล้ว In the ความทรง second, จำ they ที่ส were องล่ะ talking to a เกี่ยว student กับ who นักเรียน started คน as ห a นึ่ง 5th year, เข้ามาเรียน like I ปี did. 5เหมือนหนู She ค่ะ could แล้ว see ก็ traces of magic เขา too. ก็เห็น Why those เวทมนต์เหมื memories? อนกันทำไมต้องเป็นความทรงจำพวกนี้ล่ะ Perhaps this book will บางที explain. หนังสือเล่มนี้ I'll น่าจะ have อ to ธิบาย take ได้ it with ตอ me นนี้ till we know more. โอเคได้ค่ะอาจารย์ I understand. เข้าใจแล้วค่ะเดี๋ยว I'll see what I can learn about the missing pages while you're gone. Good. Don't neglect your studies. Your wand work is Okay. improving by the day. But you'll want to pay attention in herbology and potions. There's more to magic than spellcasting. Plenty to keep me occupied while you're gone. You've done exceptionally well. I look forward to seeing all that you've accomplished when I return. You may be surprised by how much you can learn from them as โอ well. เคค่ะเขาไล่เราไปเรียนแล้วบอกไปเรียนมาหนูพร้อมเรียนแล้วอาจารย์เอาอะ Good morning, Professor Garlick. How wonderful it is to see you again, Lenora dear. จะได้เจอที่คณะเรียนแล้ว You ล่ะ need อันนี้ these for today's class. A little treat for your auntie. เอาไปให้ป้าหนูนะ
สวัสดีค่ะสวัสดีจ้า Class, please welcome the ทุกคน newest คะ rose in มาต้อ our นรับ garden. เด็กใหม่ของ Rose in the Garden We do look forward to growing together. เราจะเจริญเติบโตไปด้วยกันนะคะ How thrilling it is to have everyone back together again. This year will be filled with enchantment and excitement, but the most important thing cultivated in นั่น herbology แหละค่ะเราจะมาตั้งใจ is เรียนกันนะคะ knowledge. เด็ก The prudent herbologist is no more afraid of the venomous tentacular than the bouncing bulb. Now then, today we will be acquainting ourselves with the mellifluous tuber known as the mandrake root. ๆ Accio. เรามาเรียนปลูกต้นแมนเด็กกันแล้วเนี่ย Let's see if we can't make our fibrous friends a bit more comfortable, shall we? First, let's protect our ears. ปกป้องหูตัวเองกันนะคะเด็ก Now, everyone, grip their mandrake by the tendrils and give it a ๆ จับ firm แมน tug. เด็กนะคะอ้าว Quickly, place your mandrake โอ in เค the มาปอบเป็นเด็ก and pat down the พา soil. น้องเข้ากล่องโอเค พาน้องเข้ากระถางใหม่นะคะเด็กๆโอ้เรื่องราวการย้ายกระถางเป็นเด็ก แล้วทำไมไม่ปลูกถาง The ใหญ่แต่แร soil ก should envelop the root like a warm, dirty blanket, putting the mandrake right at ease. โอ้ยสุดยอดเลยค่ะอาจารย์ Reparo. อ๋อก็ว่าทำไมแล้วหลังคามันไม่ต้องซ่อมบ่อย I'm very sorry about that. ลืม Yours was a bit mature, I'm afraid. เพิ่งมาจบ All right เฮ้ย then. มันซ่อมได้ Off we go. มีพลัง Splendid ซ่อม work, กระจก everyone. Yes, Professor? Firstly, well done with your mandrake. They can be rather difficult to get a grasp of. หนูเป็นคนมีความสุขพรสวรรค์นะคะ Actually, I ชอบ enjoyed มาก it. I ชอบ couldn't เรียน help ป but ลูก catch your ต้นไม้ enthusiasm. How kind of you. โหน่ารัก It จ seems ริงๆ you're เลยนะ already taking to herbology like a mandrake to fresh soil. Now, as I mentioned, next we'll be planting dittany. Let us find you some seeds. I already have some, Professor. Picked them up in หนูมี Hogsmeade. อยู่ You บ้าง visited the ค่ะ magic neep. ไปเมดิกนี้มาแล้วเหรอ เยี่ยมเลย A prepared student is bound to bloom. I've arranged for you to have your own potting table here in the classroom. Wasn't เดี๋ easy ยวจะ to ให้ spare โต๊ะ one ป on ลูก such ต้น late ไม้อัน notice. หนึ่ง Plant the seeds there now, Ooh, and you can David, return to where did harvest I them put the later. Even with soil, sunlight, and a bit of magic, เราจะปลูกต้น they ไม้ will แต่ take น่ารัก time to grow. แต่น่ารักกันทักเป็นสองข้าง Let's see how to balance. Saw my you on your way to stars. Hogsmeade the other day. Nice to meet you. I'm Leander. I'll be. Nice work in Defense Against the Dark Arts, by the way. Excuse me? อันนี้คือกูต้อง Your คุย duel with Sebastian. ถ้าสู้กับ And เซ he's บาส good. เตียน Thinks he's really good. But you outright slaughtered him. It was brilliant. พูดมากอะไรก็ไม่รู้ thank you. เก็บต้นไม้ดีกว่า I nearly put Sebastian in his place ทำ myself. ไมมึงต้อง I mean, ตามกู I would have. อาจารย์หนูไม่อยากมีเพื่อนหนูอยากอยู่คนเดียว Didn't she stop that dragon skull from crushing you? Here we are, home of the Chinese chomping. Now, see that dummy? Just toss the cabbages at it, and they'll do the rest. ไม่ว่างกูกำลังอะไรอ่ะทำไงกดแท็บอ่ะ Look at that. They'll chomp on anything they can get their mouths on. Mum planted some in her garden เฮ้ยอัน last นี้ year to ดี keep the gnomes อัน out. นี้ดีเลย Did save her the แต่คง denobing, ไม่ได้ but ใช้ they left her honking ต้องกด daffodils ไม่ทันรับ intact. เควสมึงก่อนก็ได้ Hello, Natty. How are ไง you? นัตตี้เป็นไง I บ้าง hope you've คิด recovered ว่า from a น่า rather จะ eventful trip to Hogsmeade. I am น่าจะ well, ฟื้นฟู but จาก I เรื่อง have ตอน been ฮอก worried บีแล้วนะ about you, ก็ my ฟื้นฟู friend. แล้วแต่ว่า With Ranrock ฉันเป็นห่วง and เธอนะเกี่ Rookwood ยวกับ and แลนด์ล็อก Harlow แล้วก็ลู after กวูด you. ที่ I'm all right ตา at ม the หาเธออยู่ moment. อะ We did not speak about it at the time, เราไม่ได้คุย but กั I น am hoping ตอนนั้น now แต่ you ว่า might tell me หวัง why ว่าตอน they นี้ were เธอ looking น่าจะ for บอก you. ฉันได้แล้วนะว่าทำไมพวกมันถึงตามหาเธอ I've never met Rookwood or Harlow. ไม่เคยเจอลูกวูด Perhaps กับ they mistook me for ห another รือฮอลโล student. มาก่อนเลย คิดว่าเขาน่าจะเข้าใจผิดมั้ง The two of them pursuing a Hogwarts student so intently. But whatever the reason, you were clearly in danger. แต่ไม่ว่าจะเห For ตุผล now, อะไรเธอ it กำลั is งเป็นอั safe นต to ราย say นะ that ตอน Rookwood นี้ and Harlow are a threat to both of us, to all of us. Which is why I wanted to speak to you. I realized something that day in Hogsmeade. You displayed such courage fighting that troll. And Serona wasn't intimidated one bit by Rookwood and Harlow.
Both of you have inspired me to take a stand of my own. What sort of stand? Men like Rookwood and Harlow are the reason my mother and I left Matabili land. I am not going to sit by and watch them destroy my new home. ไม่อยากให้ใครฉันไม่อยากเห็นใครมาทำลายบ้านใหม่ฉัน Rookwood and Harlow ลูกวูด are a กับฮาโล dangerous เนี่ยมัน pair อันต on ราย their own. ทั้งคู่เลยนะ And the fact that they're working with Ranrock, well, all the more reason they must be stopped. Rumor has it that Theophilus Harlow runs Rookwood's day-to-day operations. Taking him down would cripple Rookwood's entire enterprise. That may be true, but shouldn't Officer Singer handle someone like Harlow? I spoke with her. She was polite, but perhaps understandably would not discuss details with a student. I overheard some of Rookwood's lot talking about a massive poaching operation that Harlow is planning. I was thinking that we could investigate a bit, try to get the evidence that Officer Singer needs. All right. But how? I am going to watch and listen, find out precisely what Harlow is up to. I shall reach out when I know more. In the meantime, remember, I am here if you need me. Thank you, Natty. Be on your guard. โทษทีที่ไม่ได้บอกความจริงนะแต่ว่ากูโดนสั่งมา I beg your pardon. How dare you threaten me? What's going on here? อะไรเกิดอะไรขึ้นท่านดิเกิดอะไรขึ้นใครตะโกนอะไรโดนกระทืบเหรอหรืออะไรอย่าแกล้งกันอย่าแกล้งกัน Come this way. Think. I've no idea who it is you think I might have seen. Nora. I've been busy with my โจร I do not have time to. Mr. Rookwood don't give a dog shit's nip back your time. Oi! Speak of the devil. Mr. Rookwood would like a word with you. A student? You can't เรียนเหรอเฮ้ย That of you. Leave her alone. ปล่อยเธอไปนะ stupefy. สตูปิดไฟโคตรกากแม่งกากกว่าเด็กนักเรียนในฮอกวอตส์เมื่อกี้นี่อุ้ยเอาว่ะ I'll watch the light go out of your ผู้สาว eyes. อะไรพูดอะไรโดนแน่อะไรอ่ะ character section เอาได้ดิ Stop right there. Tiger. อุ้ยเอาโดนสาปเป็นไก่ไปซะแล้วอะดิ What on earth just happened? เขาเรียนสายหรือเปล่าเอาเว้ยอาจารย์ Potions is one of the most challenging and hazardous subjects taught at this school. As fifth years, you will be required to reach new heights of both discipline and intellect. You will begin this term by brewing a Wiggenweld potion. Mr. Takar, can you tell us why this particular potion might come in handy? Yes, Professor Sharp. The Wiggenweld potion can be used to sterilize and even heal a variety of injuries. It can heal some injuries, but not all. Points for Ravenclaw. Before today's class is completed, each of you will have brewed a Wiggenweld potion of your own. You never know when you might need it. Please begin. โอเคอาจารย์สอนแค่นี้เหรอโอเคงง Use a strong, even motion when crushing your ingredients. Please be meticulous when adding powder to your potions. One errant sneeze could be disastrous. นี่แน่โคเลบอกเลยว่าน้ำยาต้องดีเยี่ยมคนขนาดนี้ I see most of you have not forgotten how to stir. เห็นหลายๆคนอุ๊ยนี่เป็นไงท้อพอง Not an easy potion to brew. Well done. And from what I hear of your recent exploits in Hogsmeade, you'd also do well to practice brewing the defensive Edurus potion. Professor Weasley had you acquire the recipe from J. Pippins, correct? Yes, sir. Good. For the moment, you can find the ingredients you need in my office. But in the future, you'll be expected to provide your own ingredients. Some can be harvested from the plants you grow in your herbology class, and rarer ones can be purchased. Others, however, may be harder to obtain and will require you to be a bit more
resourceful. Come and see me when you've finished brewing. And we'll see if it was skill or luck the first time around. เอาว่ะดูกันว่าเธอเก่งจริงหรือว่าเป็นโชคของมือใหม่ I brewed an Edorus potion as you asked, Professor. Glad you managed to stay on task. Not every class is so eventful. I saw Mr. Weasley speaking with you earlier. He can be quite persuasive. Glad you managed to resist. You've done well today. I confess I was skeptical given the advanced nature of this class and the fact you're a new student. I'm glad I was able to meet your expectations. A rare occurrence. And you do well to remember that you're not a potions master quite yet. In addition to having a solid grasp of how to combine various ingredients, you should gain an understanding of the ingredients themselves. Pay particular attention in herbology. The plants you nurture there are often essential to the potions you brew here. Now, I recommend that you find a safe location in which to practice brewing. You cannot leave a hot cauldron simply anywhere. And you can keep that Fwooper feather. This time. That'll be all. ค่ะขอบคุณค่ะที่สอนหนู I think each of us has had enough excitement for one day. Class is dismissed. เอาแล้วอยู่ๆห้องก็ล็อกก่อนหน้านี้ไม่เห็นเคยล็อกญาติหนูมาเรียนแล้วใจเรียนเมื่อไหร่เราจะได้รู้จักกับไอ้คนนี้สักทีวะกูอยู่บ้านเดียวกับมันแน่ๆไม่เคยคุยมันสักคำ Professor, I completed all of your most recent assignments. Well done. Then you're ready to learn Expelliarmus. Pay close attention. The disarming charm may often be all you need to defeat the most powerful dark witches and wizards you might encounter. คุยกับรูปกันสวัสดีค่ะ You wanted to see me, sir? เจอหนูเหรอคะ Allow me to introduce ให้ myself. ฉันได้ So few students know who I am these days. Eldridge Diggory, former Minister for Magic and founder of the Aura Recruitment Program at your service. I believe you can help solve a decades-old murder, thanks to that book you found, and, in particular, its missing pages. How do you know about the book รู้เกี่ยวกับหนังสือหนังสือ We นั่นแน่ portraits ค่ะ here more than you might suspect, โอ้ยฉันเป็นรูป most ปานาน of us can keep a secret. So, what say you? Surely a Hufflepuff such as yourself would be inclined to help seek long overdue justice. I'll do whatever I can. Wonderful. I am pleased to have been right about you. My great niece, Helen Thistlewood, can provide you with details. She's retired now, but was a skilled aura in her day. And the unsolved murder of which I speak was her case. I often visit my portrait in her home, in the nearby hamlet of Upper Hogsfield. Shall I tell her to expect you? I shall go and see her right away. Brilliant. With what I suspect is your knack for hard work and her keen mind, both mysteries may be solved sooner than you think. ขโมยน้ำกินหน่อย